minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Jadi, di antara sifat yang terpuji, cok kitab. Jilid 3. Nah. Ka hana? Beuklam nyang keudelapan, yaitu sifat nyang neugalak lé Allah, mahabbah, yakni kasih akan Allah, dan lazim daripada kasih Ia akan segala malaikat. Barô beutôi geutanyoe tagaséh keu Allah, berarti lé geutanyoe tagaséh, tapatéh di ateueh nyang neupeugah lé Allah. Di antara nyang neupeugah lé Allah, nyang na dalam rukun iman, meuiman ngon Allah dan meuiman ngon malaikat, meuiman deungon anbiya, dan juga lé geutanyoe beutagaséh para aulia-aulia dan segala ureuëng nyang mukmin. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, hana meuiman tanyoe, artinya hana sempurna iman, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana sempurna iman meunyoe geutanyoe han item lom rasa datang rasa gaséh dan sayang kepada ureuëng sesama Islam. Meunyoe tanyoe tasayang keu droe teuh bék rhot dalam neuraka, beutatem cit sayang kepada ureuëng laén bék rhot dalam neuraka. Meunyoe geutanyoe tagalak tasayang kepada tuboh tanyoe dan keuluwarga tanyoe beuna dalam syeuruga, berarti beutagalak kepada ureuëng laén beuna dalam syeuruga. Kiban cara? Kiban cara nyang beutôi untuk tamita gaséh sayang nyan? Ha, peubuet nyang beutôi nyang neuyue lé Allah. Meunyoe tanyoe tacinta droe beuna dalam taat, beuna dalam ibadat, tailah daya, tausaha beuna tanyoe dalam taat, barô beutôi iman geutanyoe, beutatem gaséh, beutatem piléh cara nyang na bak geutanyoe keupada ureuëng nyang laén beuna dalam ibadat. Jadi bék siteungoh-siteungoh. Meunyoe tapeugah droe ureuëng meuiman, seudangkan geutanyoe han tatem beurikan gaséh sayang keupada ureuëng nyang laén. Ét na tabri gaséh sayang, ét nyang mampu, ét nyang mungken tajok. Arti jih, nyang itheun lé peurasaan bék teujadi umon-umon, bék teujadi minnah upat, roh tajak peugah-peugah. Meunyoe bahasa laén, yak saksung. Nyoe hana geuridha. Nyang tapeugah nyan panyang, eunteuk akan geupeugah bak peumasalahan droe masing-masing teuntang mahabbah. Nyang keuseumbilan, ridha akan segala qadha Allah dan segala takdir Allah, yakni ridha dirimu dengan segala sesuatu yang telah diputuskan oleh Allah. Jadi, geutanyoe bék na bantah-bantah, bék tajak peugét masalah di ateueh mantong nyang, di ateueh peue mantong nyang ka neukeuheundak lé Allah, baik ata nyan mangat ataupun sakét. Karena di balik daripada pemberian Allah, peue keuh ata nyan göt meunurot geutanyoe, susah meunurot geutanyoe, Tetapi di balik daripada ata nyan na hikmah nyang neubri lé Allah. Tanyoe beuridha. Oke, tabaca nyan lheueh seumayang, nyan zikir nyan, tabaca sabe-sabe, sampai iduek ata nyan bak até teuh, bék na masalah dalam jiwa geutanyoe deungon keuputusan Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita, la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u zal jaddi minkal jad. Nah, nyan zikir nyan ata nyang ka lheueh neukeubah lé Rasulullah baroe jih. Mangkiban cara geutanyoe, beu-ék tapeuseujahteura até, beu-ék tapeuseujahteura tuboh, beu-ék tapeuseujahteura keuhidupan geutanyoe ngat roh tanyoe ureuëng nyang ridha. Kiban cara tameudoa bak Allah, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Nyan doa keuseulamatan. Nyang phon ilée pih tapeuseulamat até. Meunyo até hana seulamat, laén sapeue han seulamat. Karena awal mula semuanya mulai daripada até nyang gleh daripada dosa. Meunyo le dosa teuh, nyan brat. Karena banyak dosa itu membawaki kepada jahat zanmu kepada keputusan Allah. Ha. Baroe jih neupeugah, na keujadian neupeugah dalam kisah teuntang meuneurima keuputusan dan hikmah Allah. Di balik daripada takdir Allah, tentu saja ada yang lebih baik nyang hana tamuphom lé geutanyoe manusia biasa. Ulôn ti barô-barô tajak beuet, geutanyoe nyang deuh cit hék tok. Hana deuh mangat, teungoh tabeuet. Teungoh taibadat cit hana mangat sagai-sagai. Nyang mangat lé geutanyoe sibèk peubuet sapeue, beulagèe keubeue. Beulagèe keubeue lam blang pajan takeumubang, nyan barô puas até teuh. Ha, geutanyoe asai ka leuen lampu, toh ujeuen kapah. Ha? Nyoe barô icah. Lama trok ku keunoe, droe ku hana kungieng lom pri beuet, iginsét nyan pi gohlom gét leuen ka hu jih. Ha. Ha? Bungéh teuku ureueng jak peuhu ginsét, tatem duek lam seupôt. Mangat jeuet keu hantu daripada jeuet keu ureueng. Nyan kareuna nafsu tanyoe hana bèrèh. Ha, bungéh até tanyoe, hai peue bungéh, bungéh lam até. Walaupun hana tampép-pép keudéh. Ha, asai ka azan. Ka meucén teuh. Ting, meusu lonceng. Tiet sigoe lam até teuh. Allahu Akbar. Kalom. Hana aman-aman teuh takira. Pajan barô aman? Ha, aman lagèe aman galak geutanyoe. Nyan geukheun jiwa teuma hana beutôi lom. Ha, hampah. Ha, hampah ridha lom. Jadi, baroe jih, na sidroe ureueng. Na peugah, sidroe ureueng gampông lah, meunyo bahasa tanyoe kon ureueng kota. Gobnyan udép biasa-biasa, gobnyan peutani biasa, teutapi lé ureueng nyan ibadat na. Di antara buet nyang laén nyang kon meutani, i gobnyan na guda geusaboh, meuleumpah lagak. Guda putéh. Tari guda nyan. Nyang ka jeuet kan? Tari lam donya nyoe santeun. Meunyoe ban céh, aneuk asèe lagak. Meunyoe ban céh. Hah? Oke. Hah? Meunyoe mantong, meunyoe ban lahé mantong céh, ha? Mandum peugah, gèt that tari-tari aneuk asèe nyan. Ha. Dudoe lahé aneuk ureueng, gèt that tari aneuk nyan. Nyan meunyoe tapeuéh lam umpung asèe, santeun tari. Hai deh pi tari, nyoe pi tari. Dalam donya meunan jih. Nyang ka jeuet dalam donya nyoe hana leubeh that saban. Hana peue that tajak peugah leubeh-leubeh. Jadi lé ureuëng nyan bak saboh watée meugadôh teuh kuda geuh. Gadôh kuda hana muho ka ijak ka padum uroe. Geutanyong lé ureuëng gampông, "Hai ho kuda droeneuh?" Geujaweueb, "Hana lôn tuho ka ijak." Meunyoe basa Aceh ureuëng geukheun, "Kah si aneuk eumpah eumpéh." Nyang laén gohlom na, nyang ka na ka kapeuhabéh. Nyan saboh kuda irumpok gadôh, putra sit ka jaga. Hana geutôh teupeu geuiem droe geuh. Ngam keudroe geuh. Hana geumeureutoh pih. Nyang gadôh kuda gobnyan nyang subra ureuëng laén. Ka gabuek. Óh lheueh nyan na 3 minggu keumudian, dua lhée uroe, limong uroe keumudian, i kuda meutuwah nyan ka iwoe keudroe, hana geuseutôt, hana geuseutôt geuh éh keudroe geuh rumoh. Kajak, kajak, ka hai kajak, kawoe. Meunan geukira. Lumpang that udeb geuh. Watée iwoe i kuda meutuwah nyan, hai ureuëng tinggai bak binéh gampông, sama deungon lheueh gampông gobnyan glé ju. Watée iwoe kuda nyan ka ipuwoe ngon. Ka iseutôt kuda uteuen dum. Na meudua lhée boh. Peuet boh iwoe kuda, iseutôt kuda gobnyan. Geujak lom ureuëng gunong. Awak jak peugah haba uroe nyan, nyan saboh kuda hai ka jaga. Peue jak kheun? Memang béreh kuda kah. Ha. Memang kah siteungoh raseuki. Saboh gadôh rupa jih ijak meuturi ngon kuda laén. Peue lé ka hingok kah? Hah? Icok ngon ilée kuda nyan ka ipuwoe keunoe u gampông. Igat nyan hana geusoe sapeue. Hana geupeugah nyoe pih, hana geupeugah kon, hana geukheun sapeue. Adak óh watée geukalon kuda nyan ka iwoe, ka ipuwoe ngon, i ureuëng laén ka geupujoe-pujoe. Memang kuda kah jeuet keu kuda peugantoe. He. Nyoe meunyoe teukeudi kamoe peureulée keu kuda, jeuet kamoe cok kuda droe keuh. Hana geuseuôt. Diem droe geuh. Óh lheueh nyan, tugaih gobnyan kareuna na kuda, kuda nyang jih gohlom göt jinak, geupeurunoe ateueh kuda laén beujinak. Ha. Nyang tukang peurunoe kuda jinak nyan, aneuk geuh, aneuk ureuëng po kuda. Bak ipeurunoe-peurunoe kuda laén hana meukon teukeujot kuda nyan, igrob rhot aneuk patah pha. Beudôh ureuëng jih gak peugah lom. Cit hana béreh kuda nyan, hana göt sagai tabiat. Ka lom. Tapike kon nyoe raseuki, ijak meuturi ngon kuda laén. Meunyoe trok bak tingkat na kuda patah pha aneuk, keupeue kuda-kuda. Iem droe geuh nyan. Hana geuseuôt ka patah meukilah geurot. Keuduek keudroe geuh. Hana beungéh keu po nyoe, hana beungéh keu po jih. Óh lheueh nyan, 3 minggu keumudian, na peungumuman dari raja. Ubena aneuk muda nyang 15 thon u ateueh asai gohlom rhoh jeuet keu ureuëng tuha, wajéb latihan prang kareuna nanggroe geutanyoe ineuk prang. Meusidroe ureuëng han jeuet nyang hana muprang. Asai muda mandum muprang. Meunyoe hana tem muprang, hukuman pancong. Nyan peungumuman raja. Beudôh ureuëng jih. Ureuëng peugah-peugah haba jih. Raseuki that ikah, ha? Peue raseuki? Geudayang raseuki peue? Hai kah mangat. Sabab aneuk keupatah. Ka hana payah jak muprang jih. Aneuk droe kumampeuet ipayah jak keudeh. Nyan lheueh habéh saboh-saboh, lheueh hom geupeugah. Nyan baru geupeugah haba. Kareuna ka trok tingkat nyan baru geupeugah haba. Hai Teungku, tanyoe nyoe hamba Allah. Tanyoe nyoe manusia makhluk Allah. Bék tanyoe salah tapeugah peue lom salah tacok keusimpulan di ateueh keuputusan Allah. Tieb mantong nyang ka neujok lé Allah, baik sakét, phét, ilikot nyan na hikmah. Uroe nyan idroe neupeugah, "Lôn bangai, saboh guda han ék kujaga." Dudoe ipuwoe ngon, ka neupeugah guda peugantoe. Óh watée dudoe ka patah pha aneuk lôn, ka neupeugah guda tukang mé malapetaka. Ka patah pha aneuk neupeugah guda nyan hana béreh, tian hana jeuet kubuet. Inoe geupeugah lé raja geuyue muprang, aneuk lôn teungoh patah. Ureuëng patah han jeuet muprang. Iban muprang meugeubeudoh han jeuet. Ka neupeugah lé droen raseuki lôn. Na neutuoh ilée keuputusan Allah. Ma qadara yakunu wa ma la yakdur lam yakun. Keuputusan Allah nyan pasti teujadi. Di balik daripada keujadian nyan, teuntée saja na peue laén nyang geuneuk jok lé Allah. Tateurimong mantong. Bék taanggab musibah. Nyoe ka trok u dayah. Sang ék tadong sang han. Até tajak gagah keudeh. Trok keunoe, ka lagée manok keunong taun hana meupat dong. Duek dong bak jeuneula. Jiôh keudeh pandangan. Trok aju lam syeuruga. Nah, bak tadong kan. Ha? Nyang paih tanyoe, plueng. Man hana teuteumé peugah alasan. Nyoe peue kupeugah beugeupeutih. Teuh hana pakat peutih haba salah sabab taanggab lé geutanyoe nyoe musibah. Peue musibah? Hana beubaih. Nyoe teungoh manyak teutabeuet hawa jeuet keu dewan guru. Mangat jeuet keu teungku jeuet pian rukok teubeulée. Surak-surak heuek-heuek tanyoe kan, jak yoh laén. Ha, tapeugah teumé mantong manyak-manyak teuh. Ah watée ka jeuet keu gurée, hana mangat jeuet keu gurée, mangat jeuet keu abiya. Tanyoe nyang mangat, nyang mangat bak geutanyoe ata nyang na mangat bak gob. Ata droe teusapeue tan mangat. Meulimpah mangat geutanyoe jeuet keu aneuk miet. Ci jak tanyong bak ureuëng nyang ka kasyik. Mandum hawa geuh. Umu bék trok 5 thon. Neuk plueng-plueng keudroe. Sabab meunyoe ureuëng nyang mantong manyak umu diyueb 5 thon, nyan dumpeue na ureuëng tulông. Meuteuk teukeudi idong hai tem jak lé, geutingkue. Ka hugôb na ureuëng seumanoe. Ipura-pura klik, jak peuéh. Itanyoe ci pura-pura klik. Sampai taklik bit-bit, sidroe watée inan teupeuh taéh. Hana soe jak peureumeun. Teutangieng aneuk miet cék, itanyoe galak teubeucék lom. Iya aneuk miet nyang mantong ubit, tapi ka itu'oh. Ka itu'oh udeb. Nyan hana galak jijeuet keu ureuëng ubit. Hawa ibeujeuet keu awak syik. Pakon ngat jeuet jak u keudè. Laén lom galak jih. Itanyoe teumanyak teubeureuji galak teubeujeuet keu awak rayeuk. Lagée manyak-manyak lôn beureuji. Manyak-manyak lôn beureuji di gampông. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe mantong aneuk miet SD, nyan ibi meungon ngon muda. Nyan teutajak baju bujagah, jak-jak, payah mita jalan laén. Pakon ibli ateueh. Ho keunoe wai tanyoe. Tak woe lé hana lôn kujak keunan. Mang kupeue rot nan, hana peue kujak rot deh. Iya tu, itu gor. Adak droe reuloh, geujaga, meulimpah hawa teuh watée nyan beujeuet keu awak syik. Pajan, ya Allah, tangku rayeuk teuh. Ha, nyan nyang na pikeran, nyang na lam ulée teuh beurayeuk tok. Nyan teuh teunak duek-duek ngon awak nyan. Ubu keunoe aneuk miet. Kai lôn nyoe karab rayeuk ku. Ha, dah berat. Lôn karab rayeuk ku. Meunyoe karab rayeuk, ci mat ôn punyueng sigoe. Nyan kon mat meunoe. Cok jaroe nyoe keunoe peuduek. Ha, bu maté mat ôn punyueng. Meunyoe tanyoe aneuk manyak beutacugot han trok, kiban tacugot punyueng? Han jeuet mat ratna. Beutimang, nyan. Trok u rumoh sikula juga lagèe nyan. Han geuteurimong, meunyoe han trok mat ôn punyueng. Nak meujeuet tajeuet euet jaroe teuh. Ngat ipuroh, tapi han iroh teuh. Nyang beutôi, tanyoe dalam dunia nyoe geuyue nikmati. Apa saja yang diberikan oleh Allah, maka nikmati. Na bacut sapeue nyan meupingkleuh, meukilah, bak tajak meusipak batèe, ipe ukèe, iteubiet darah, hib-hib wagoe saho, itimoh lom ukèe meutuwah. Nyang peunteng tanyoe ilèe bèk meuninggai teuk. Ha. Masalah inoe dayah nyoe teungoh lagèe nyoe hana mangat. Pajan mangat? Watèe ka rayeuk teuk. Watèe ka rayeuk teungku hai nyak meutuwah, meutamah hana mangat. Watèe ka rayeuk, ka le lom masalah-masalah nyang laén. Maka, yang benar, jalani takdir Allah sesuai dengan perintah Allah yang geuperintahkan bak geutanyoe, ridha bi qadaillah. Ha, nyan payah tameudoa bak Allah Taala uroe malam. Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang ridha deungon keuputosan Droeneuh. Beurangkapeue mantong nyang neujok lé Droeneuh, ya Allah, lôn beuridha. Nyan tapeugah tanyoe, teuingat teuka tanyoe baca-baca lheueh tameuratéb. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ilôn asai ridha Droeneuh beurangkaban jeuet, ya Allah. Na péng jeuet, hana péng jeuet, deuk lôn jeuet, troe jeuet, udeb jeuet, maté jeuet, nyang peunteng, ya Allah, Droeneuh beuridha keu lôn." Nyan lagèe nyan geuyue ciptakan udeb tanyoe. Kiban cara ngat jeuet? Jangan biarkan hatimu dikotori oleh dosa. Mana ureuëng nyang hana dosa? Hana. Meunyoe mandum meudosa kiban cara? Tanyoe tamohon bak Allah, beugeupuroh tanyoe ureuëng nyang bertaubat kepada Allah. Nyan hana le-le that peue tameulakèe. Bak Allah Taala lakèe, sipue dua pue ka jeuet, sipue mantong talakèe. Hen, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nyan étnan tameulakèe ka leungkap seubeutôi jroh. Man panyang-panyang goe geubaca doa, Allah Taala galak neuh untuk tanyoe tameudoa. Tapi lé ureuëng-ureuëng nyang ka memang jeuet keupada aulia-aulia Allah, nyang gobnyan hana geumeudoa lé keudroe geuh. Hana geumeudoa lé. Takheun lé geutanyoe, "Meuti droe ku kahi aulia." Sabab hana tameudoa-meudoa deh. Ka jeuet keu aulia. Kon, aulia hana geumeudoa keudroe geuh, teutapi gobnyan seulalu berdoa keupada ureuëng laén. Watèe geungieng ureuëng laén lam susah, "Ya Allah, bèk neupeususah hamba nyan. Neupeususah lôn, ya Allah, hana masalah. Ilôn, ya Allah, adak beurangkaban susah, ilôn saba. Tapi takot, ya Allah, meunyoe neubi susah keu ureuëng nyan, ureuëng nyan han ék geutheun neutreuk. Takot-takot reuloh agama geuh, reuloh keuteuntuan Droeneuh, ya Allah. Bèk, ya Allah, neupeususah hamba Droeneuh brat-brat that." Nyan, "Allahumma innaka afuwwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Nyan, "Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad." Geumeudoa keu ureuëng ramé-ramé, keudroe geuh hana geulakèe sapeue. Tanyong lé ureuëng, "Oh, peue lé droe hana lakèe-lakèe sapeue bak Allah Taala? Peue droe hana neuteurimong peurintah Allah, 'Ud'uni astajib lakum'? Berdoalah, ngat lôn teurimong doa gata. Peue droe hana neupatéh ayat nyan?" "Lôn patéh." "Meunyoe neupatéh, pakon hana neumeudoa?" "Malèe lôn." Ha. Keu soe malèe neuh? "Malèe lôn keu Allah." "Peue teuma nyang malèe neuh?" "Le that kupeuék laporan, ata baroe gohlom jeulaih." Ha? Geutanyoe kok le peue talakèe malèe, malèe meulimong tan. Ha? Aneuk manyak budok muka tubai. Ha. Lakèe nyoe lakèe jih, beungèh keu Allah? Han. Hana beungèh, Allah Taala galak. Tapi lé aulia-aulia nyoe peue teuma geukheun, "Tak perlu aku bermunajat, tak perlu aku meminta sesuatu pada Allah, karena aku yakin Allah pasti tahu apa yang ada dalam hatiku. Hana payah lôn lakée, ya. Allah Taala geuteupeue nyang na dalam até lôn. Nyan ata nyan nyang neupeugah-peugah lé aulia lagée nyan, ureuëng nyang ka toe-toe deungon Allah, na doa nyan. Ha. Teuma nyoe hana kubilé, kungieng hana kajaga. Ha. Nyan hana peue kajak lakée tan. Hana tajok lé teuka gét akai keuneuk tabi. Ha. Uroe nyan sayang lôn. Lôn yak kopi, lôn yak jok. Surat Waqiah Fadilah, sama lagée Yasin Fadilat. Ha, lheueh tabaca Yasin, na doa. Beutôi lagée contoh, "Salamun qaulam mir rabbir rahim. Allahumma sallimna min afati dunya wal akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Waj'alni minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifzi wa qadail hawaiji fi dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir." Bak surat Waqiah, panyang-panyang doa. Sampai trok bak tingkat meudoa peugah bak Allah, kôb hayeue-hayeue. Tabaca yo-yo galak, teuma retak-retak tanyoe. Leubeh bak doa. Seumayang duha. Nyan seumayang duha tikhan. Allahumma inna duhaa duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wa quwwata quwwatuka wa qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma anzil, Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiba. Allahumma anzil fis sama'i wa in kana fil ardi fakhrijhu, wa in kana fis sama'i fanzilhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qalilan fakatsirhu, wa in kana haraman fatahhirhu, bihaqqihi duhaika wa bahaika. Nan tok. Meunyoe bak surat Waqiah, kôb rab nyan. Kôb gron ju. Na gron, gron that. Kiban cara tapeugah panyang bak nyan. Wa in kana qalilan fakatsirhu. Meunyoe dit rezeki lôn, ya Allah, bék dit, beujai. Meuhi ju bulu. Arti jai, sedikit itu banyak bara, nyan nyang geumeulakée. Lagée nyang ka geupeugah likot, sedikit tapi banyak. Nampak sedikit, hakikatnya banyak. Keupeue le meunyoe hana beureukat? Leubeh gét dit, nyang penting bara, beujai beureukat. Lagée ureuëng jameun, geutagun breueh siharé, geuundang ureuëng 100 droe. Geutagun bu siharé, geuundang ureuëng 100 droe. Biasa meunyoe 100 droe, lagée modern awak kah pajoh bu, aboh sak. Ureuëng jameun siharé geutagun 100 droe ureuëng pajoh. Kadang hana geupajoh geu, ataupun geuteubuet dua-dua aneuk sapo. Kon. Geuyakin Allah Taala kaya. Aléh kiban cara geubaca, wallahu alam. Nyang jeulaih ka geupeugah haba deungon Allah. Gobnyan jamé geuh ka trok. Nyang na siat nyan. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, bék neupeumalée lôn, neupeubeureukat, ya Allah, jamé nyan hamba Droeneuh, geunaséh Droeneuh. Neupeurintahkan lôn, ya Allah, untuk lôn peumulia, nyan dubnan nyang na, ya Allah, nyang leubeh bak nyan pulang bak Droeneuh." Geupeugah treuk, na bu bacut? Na. Jak lé ureuëng geuboh saboh pingan. Beu abéh geupajoh, trok ureuëng laén. Na khanuri teungku bacut? Na. Pat, ampat cok. Geucok lé ureuëng geuboh saboh pingan. Trok ureuëng laén lom. Mantong teungku? Mantong. Le mantong? Dum. Ha. Nyan teupeugah dum, kon dum bak gobnyan. Banyak meunyoe geukeuheundak lé Allah. Tapi hana payah ka até. Meunteuh ka tagun bu lam koh seumoh. Meuka hôi teurawak nyoe meusaboh dayah. Keunoe, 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 surah beuklam. Nyan kan piasan kah. Ha. Selama tayakin Allah Taala neubri, maka ata nyan akan na. Nyoe itanyoe keuyakinan nyoe gohlom trok, gohlom deuh keunan. Meunyoe bak doa surah Waqiah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana haraman fatahhirhu, wa in kana halalan faqarribhu." Óh lheueh nyan tapeugah, "Ya Allah, meunyoe langét neupeutrok u yup, meunyoe lam tanoh neupeuteubiet u luwa, meunyoe lam laôt neumé keunoe beutrok u darat, meunyoe idéh iglé, ya Allah, neuintat beutrok u rumoh." Teukeudi meunyoe dit neupeujai ya Allah, meunyoe ka jai neupeubeureukat ya Allah, neupeuhaleue, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Bék rhot keu lôn ata nyang hareuem. Óh lheueh nyan tapeugah, "Ya Allah, Allahumma a'tini rizqan." Ya Allah, datangkan rezeki itu kepadaku. Wala nahtaju. Lôn jok, neujok pakriban, ya Allah. Wala nahtaj. Yaji'u ilaihi. Jangan Engkau biarkan kami melangkah untuk mengambil rezeki. Ya Allah, meunyoe ka toe, neupeutoe that-that. Étna ukuran toe that-that, bék payah kucok, ya Allah. Meunyoe ka ikeue, neutiek lam leumueng. Meunyoe ka trok lam leumueng, beu igrob trok lam babah. Bék neupeususah lôn, ya Allah. Lôn teungoh lôn ibadat. Masalah rezeki nyan pulang bak Droen, ya Allah. Lôn hana lôn jak saho. Nyan lé ureuëng-ureuëng jameun kon keu peue laén, geuyakin deungon keuputosan Allah. Ha, tanyoe mantong na breueh lam pang ka tatelepon u gampông. Ha, neuh hana neujak-jak pun nak boh ku keunoe. Pakon teuma hana neuteupeue breueh lima aré treuk. Lima aré breueh susah teuh. Ha, geuamphon beurala. Ha? Pu kahing. Ha? Neujak aju keunoe. Pabuet teuma barosa beulaloe saweue. Hana neuteupeue lôn péng ku 50 ribée treuk. Mai 50 ribée treuk aneuk hanjeuet dub nan. Nyoe, neupike na droe deungon taeu-eu. Hai yak bi tagob. Ka takarat ma teuh. 50 ribée péng. Tapeugah, neupike lé droeneuh. Péng neujok uroe nyan habéh-habéh. Abéh, mai 50 uroe, 50 ribée treuk han seb nyan. Hai, péng 50 ribée hana trok u keudè Jeunieb, ék simpang rumoh sakét ka abéh. Baka abéh ka taböh. Coba syukuri dulu nyang ka neubri lé Allah. Itanyong mak ka meunan rumoh keuh. Nyang breueh na lam tem nam dua lhèe, lhèe aré treuk. Nyang ka sibok. Nyang han teungoh teudaih saat tajenguk. Tageue lé, ha? Sang mantong. Hai peue mantong baroe bak taboh limong aré. Nyan geukheun tamak. Han troe geutanyoe deungon nikmat nyang ka neujok lé Allah. Bék tapeubiasa lagée-lagée meunan. Nyan. Oleh nyan nyang ke-10 nyang terakhir, menyebut zikrul mauti. Galak Allah Taala meunyoe geutanyoe taingat keu maté. Pakon meunyoe seuréng taingat keu maté, teuntée saja geutanyoe roh taibah, yakni mengingatkan dengan kematian. Pada tiap-tiap waktu dia itu boleh saja datang. Dan tiap-tiap masa, dan lagi akan datang pembicaraannya akan segala taat batin yang akan neupeugah ukeue treuk di dalam kitab Munjiat, yaitu bahagian yang keempat. Pajan geupeugah? Jilid peuet treuk. Nyoe baru tabeuet jilid padub? Jilid lhèe. Peue lôn bôi? Bôi 16. Bôi 17. Pajan teuma trok nyan bak bab nyan? 7 thon treuk. Meunyoe teukeudi pakat teupeu, preh. Ék beuet sabé-sabé. Ma meunyoe modern nyoe beuet, pajan trok? Teungoh 8 beuet, poh 8 treuk. Tabeuet peutrép, hanjeuet. Watée ka meuteuntée. Meunyoe ka teulai goe biya, Kareuna kudeungoe gah ka abéh ujian, reuncana keuneuk peugah piasan trok bilék. Wah, na kuteupeu lôn rahsia nyan. Teupeu. Jadi, ingat-ingat, beuleu that taingat keupada kematian. Ulôn tanyoe nyang ka tuha-tuha. Ha, Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk, "Ya bunayya, hai aneuk lôn, la ta'khirut taubata, bék ka peusingoh-singoh, hai aneuk meutuwah, ka desya keu cukôp jai. Kajak keunoe, kajak keudeh, ka peubuet nyoe, ka peubuet jih, le that buet nyang hana ridha Allah, desya keuh. La ta'khirut taubata, bék ka peusingoh taubat." Pakon, Ayah? "Li'anna mauta ya'ti baghtatan." Karena kematian itu boleh datang kapan saja, hana teuthée. Watée ka trok meuninggai nyan hana teuthée. Teungoh teungeut, watée taéh geutanyoe udeb, ban tabeudôh singoh beungoh, gob beudôh geutanyoe tan. Na tinggai ka wakah? Maksud teungoh ka éh ramé-ramé lam bilék. Poh 1 malam tatamong lam bilék, sira takhém-khém, tapeugah-peugah haba, taéh ju teungeut saboh-saboh. Watée beudôh singoh beungoh, ka hana beudôh saboh. Na ka tukon keu seumanoe saboh. Ingat teupeu ka meuninggai. Nyan keuh nyan tasiram. Han sép ié saboh plôk, tatamah dua. Han sép dua, tamé saboh drom. Biet hana jaga, tatiek lam kulah. Kadang-kadang na nafah nyang ka meutheun. Nyan kan brôk akai keu teungku geujak seumanoe awak kah. Ya geutat-that, takot ka meuninggai. Ureuëng ka meuninggai teuka seumanoe na geubeudôh. Meuteuka dipah geuplè ié nyan, mata ka deupet pah geuplè ié lé ureuëng, hai beugöt. Nyan mie lagée nyan. Beukah tima taplueng. Hah? Ha. Berarti nyan kan maté, putra cit pingsan. Nambong. Nyang bék lé ka peusalah ureuëng seumanoe. Bék hana meupeue-peue ka lé pép-pép. Susah mai kamoe. Geujak jok droe keu keunoe udeb. Sabab na keujadian ureuëng maté lam teungeut. Ngat tateupeue mantong teubleuet nyang ka taplè ié. Meunyoe ka lheueh taplè ié saboh tima, dua boh tima hana beudôh, nyan ka tapeugah pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan ka tamat. Nyoe bék sampai keujadian lagée nyan, nyan beuna taingat, na ureuëng meuninggai teungoh geuduek, geukhém, leupah geukhém, habéh nafah, meuninggai. Dok that bak khém. Khém aju, aju, han geureupok seutèl nafah. Pak teudah. Bék ka kira raya tham ninggai keuneuk. Hah? Jadi lé geutanyoe jangan terlalu senang, jangan terlalu susah. Udeb nyoe biasa mantong. Ha, semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat keu geutanyoe. Rajin-rajinlah dalam belajar, jangan cari-cari masalah untuk geutanyoe jiôh deungon tajak beuet. Ha, andai kata lé geutanyoe treb gohlom jeuet, gohlom jeuet teumeuseu. Ha, bersabar. Kesabaran itu akan mendatangkan kebahagiaan. Ha, meunyoe teukeudi han jeuet teuh, ha, gohlom jeuet, ka lheueh tabeuet, han item jeuet. Meugah-meugah, han ié glah. Kèe nyang hana ié glah, hana kuat peugah sapat, kuat woe ju. Ha, tapeugah. Soe ka geureutak teuma? Nyang ka peugah, droe keuh nyang hana geupeu ié glah na, ka ngieng. Bu maté kuwoe. Meunyoe maté keu kiban kawoe? Kai puwoe manyét lé gob. Meuka peugah haba beutrang-trang bacut, beuka teuoh deungoe keudroe keuh. Bèk meuka kamari laju. Ka pike lé awak kah meunyoe teukeudi kajak ancam, nyoe meunyoe teukeudi han peu ié glah, han kujak lé. Kajak aju keudéh, beureulee. Até jih beu, ka pike susah ku ilong hana kajak lé. Kok brat seunang. Nyang ka lheueh kupeugah ka awai ka kupeuingat nyoe nyang hana ié glah, nyang hana mulang, nyang hana jeuet, nyang hana kubri glah. Kèe bah bèk beu-ék. Bah bèk beu-ék. Tika uroe nyan ka han kujak lé. Ka pike susah ko. Na ka teupeue kah kok brat seunang. Pakon seunang Nabi ya? Hai boh peue tapeulihara ureueng ngeut. Kon lheueh buet meunyoe brat that treb inoe kai reumpok coh ilée cangguek. Droe keudroe han ék iuroh. Masa nyan glah han ék. Kai lom meunyoe biang han ék glah ku awoe ngampah. Putra ngampah, ié kulah ka dit sidroe treuk ureueng peuhabéh. Listrik ka ubit bacut treuk wat habéh. Tanoh lôn hana meutamah lhok kareuna ka iwoe gampông ladôm. Nyan hana saát pih tambah aneuk keu. Nyang ka plueng-plueng awak kah lhok tanoh-tanoh ku. Kawoe hana masalah, aléh pi bilék meusiptan. Padum droe hana ék glah, nyang kuyue peuék 50 droe. Peugah lé dewan guru, "Bék habia kôb soh dayah, bah beusoh, watée ban kupeugét meu-ureuëng tan." Iya, dai lôn ngaleh kunyang watée hana ureuëng teuh ban-ban peugét. Nyang na meuruwa na plueng-plueng. Nyang ka le that. Teutapi lé geutanyoe bék sampai salah tacok keusimpulan. Meunyoe biet hana jeuet teuh, nyan kareuna keusalahan droe, kon keusalahan gob. Nyang manusia nyang beutôi, di saat tateupeue droe teuka salah, maka manusia nyang paleng neugalak lé Allah memperbaiki keusalahan, meuulang. Meunyoe kira-kira droeneuh ék glah kadang, nyoe lôn peugah, cara tanyoe jak beuet awak kah sabab ubit-ubit keu mantong. Ikah ék glah, bak ka kira-kira keudroe keuh, ilôn paih bék kuék. Pakon keuneuk meuulang kitab nyoe sithon treuk, nyan leubeh gét. Meunyoe na ureuëng nyang siap lagée nyan, péng-péng jajan kutamah. Tapi bék mirah nilai, meunyoe mirah nilai, nyang ka kapajoh kulakée pulang. Rugoe berarti. Meunyoe beutôi lillahi ta'ala, insya Allah, Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah lé Mu'ad bin Jabal, malem ataupun jeuet kon gara-gara le kitab, kon gara-gara jai gurée, teutapi iéleumé beumanfaat ka teuntée nyan ata nyang neubri lé Allah. Lakée bak Allah, ka lheueh tauseuha, hana item jeuet, nyan kon salah tanyoe. Berarti Allah Ta'ala belum mengizinkan kita dalam keadaan memahami. Pakon mak Allah Ta'ala han geubri lôn hék keu mulang han item jeuet? Allah na peue geuneuk bri keu geutanyoe, nyang ata geubri keu geutanyoe hana geuneuk bri keu gob. Peue teuma tanyong, nyan pih tanyong bak Allah. Kiban cara tatanyong? Dengan bermunajah kepada Allah. Singoh baru tateupeue. Ha, teuka treb-treb treuk, oh, nyoe reuh. Lôn hana geupeuék glah. Oh, pulan reuh. Ha, oh, lagée nyoe reuh. Nyan, oh, watée ka dudoe-dudoe treuk. Lagée ceurita bunoe. Ha, lagée ceurita ureuëng até dikeuleuh buet lé geupeugah salah gob, hana beres gob, ka aneuëk gobnyan pih jak lam prang mandum. Barô geupeugah, kah nyoe, ka khém-khém keudroe keuh. Pakon? Sabab aneuëk keupatah pha hana payah jak muprang. Bunoe salah gob, óh watée dudoe, barô beutôi gob, barô geupeugah salah droe geuh. Meusidroe hana salah, mandum ka lheueh na dalam janji Allah. Wallahu a'lam.